Ágætu elskuðu vinir, gaman að vera með okkur hér í dag og vitnisburðurinn, hann er alltaf gildur og hann er þar sem að við erum og sem trúaðar manneskjur. Og Drottinn blessar okkur með því að opinbera okkur eitthvað sem hann vill að við sjáum og skiljum með alveg sérstökum hætti. Og þá heitir það vitnisburður, því að það sem að þú sérð, skynjar með guðlegum augum, það er þinn vitnisburður. Þú getur verið búin að sjá atvikið 100 sinnum, 1000 sinnum, en ekkert séð þannig séð neitt sérstakt við það, þangað til Guð sýnir þér raunverulega merkingu. Og af því að Guð er svo stór, hann er svo fullkominn, hann er svo góður, hann gerir allt svo vel, að þá getur þú ekkert annað en heillast af. Öll þekkjum við altarisgönguna, brauðsbrotninguna, þjóðkirkjan kallar þetta altarisgöngu, við í frjálsu kirkjunum gjarnan brauðsbrotningu. Og ég man eftir því, það var svona, það hefur verið 95, 45 eitthvað svoleiðis, þá var ég staddur á einhverju mótið einhverju sem að margir voru á, eitthvað 500-600 manns. Og eins og oft var endað á brauðsbrotningu, eða sem sagt, eða í upphafi stundarinnar var eftir lofgjörðuna þá fór fram þessi brauðsbrotning og það var stór hópurinn sem ég var að segja á þann sem var þarna á staðnum og ég þar á meðal hafði svo sem oft eða nokkru sinni tekið þátt í altarisgöngu, en það getur nú samt verið að þetta hafi nú verið í fyrsta skiptið sem að ég tók þátt í svona athöfn þetta var nú altarisganga líka, þetta var nú svona tengt allt saman þjóðkirkjunni sem ég blessa allt saman það. Nema hvað, að það háttar þannig til að ég verð fyrstur í röðinni, eða bara númer 1 eða 2 og tek efnin sem að þarna var framborið og ég sest á fyrsta bekk og gat fylgst með allri athöfninni þaðan, sá hvern einasta mann sem kom og fékk þessi efni og ég get sagt ykkur það að þá varð ég fyrir mikilli opinberun frá hæðum. Því ég sá Guð sjálfan, Jesú Krist sjálfan starfa í þessum mönnum og þessu fólki sem bar efnin fram og ég sá hvernig Kristur bara var að vinna í þessari athöfn. Svo sem að ég hef svo sem ekkert endilega skilið alltaf hvað þessi brauðsbrotning og altarisganga snýst, þetta er sami gjaldingurinn. En eftir þetta þá sá ég hátíðleikan við þetta, að þetta er stór stund í sögu kirkjuna þegar þetta er. Og ég var svo gjörsamlega heillaður allan tíman og við vorum eitthvað 500-600 manns og þetta tók nú töluverðan tíma að renna í gegn, það gengu allir fram hjá ákveðnu borði og þeim var úthlutað þetta hverjum fyrir sig. Og ég man ekki hvað þetta tók langan tíma en ég var allan tíman gjörsamlega heillaður af stundinni. Því að Kristur, sjálfur Drottinn Jesú, stóð í þessu öllu saman og hann var bara að segja mér það hvað þetta er mikilvægt. Og líka lærði maður það hvað það er mikilvægt að koma inn á þessar stundir, svona stundir tilbúin. Að gera það sem að svona stund á að þjóna. Því að Drottinn vill að við hreinsum hjartað okkar og hann vill að við séum á vissan hátt undirbúin undir það sem framfer, en til þess að við tökum þessu alvarlega, þá verðum við líka að skilja og skynja hvað þetta snýst. Og þarna fékk ég aldeilis pata af því og ég sá bara dýrðina í þessu sem þarna var að gerast og ég get sagt ykkur það að ég var gjörsamlega heillaður af því sem ég sá. Og ég þakkaði Guði og þakka Guði endalaust fyrir það, hann skildi haga málum þannig til að ég skildi verða svona fljótur að fá og setjast á þann stað þar sem ég gat fylgst með öllu. Það var ekkert neitt inn í myndinni að gera þetta, nema hvað þetta bara atvikaðist þannig. Ég er þarna númer 1 eða 2 og sest á fyrsta bekk, ég satt nú annarlega einhvers staðar náttalega en gerði það ekki núna, heldur settist á fyrsta bekk og fékk full
tækifæri til þess að vera með alveg frá upphafi. Og það fannst mér alveg stórmerkilegt. Þetta er enn ein undirstrikun þess að það sem Drottinn segir og er með í orðinu sínum og við erum að gera í kirkjunni, að þetta er allt há biblíulegu gerningu og allt með sína merkingu. En höfum við séð allar merkingarnar eins og vera ber, það er síðan allt annað mál, en merkingin er til staðar og þetta er ekki að tilefnislausu sem við gerum þetta. Það fékk ég svo sannarlega að horfa upp á þessari stund, og síðan hef ég tekið þátt í allmörgum svona brauðsbrotningum, en ekki orðið fyrir þessum áhrifum, en þær eru samt til staðar. Þetta er alvarlegur atburður sem þarna á sér stað og guðlegur leið. Drottinn lætur maður kannski ekki alltaf upplifa þessa hrifningu alltaf, en það minnir mann á hana þó maður veit af henni og tekur svona stundir því alvarlega en ella væri. Þess vegna er það svo mikilvægt að við eigum til skilning á öllum verkum Drottins, ekki bara sumum, heldur öllum verkum Drottins, og skilningurinn kemur í opinberuninni. Og ég er að segja þér minn vitnisburð þetta. Ég hafði áður upplifað nokkrar svona altarisgöngur, en aldrei, hvorki fyrir eða seinna, með þessum hætti. Þarna fékk ég alveg nýja sýn á þennan atburð sem við köllum ýmist altarisganga eða brauðsbrotningu. Þetta er sama. Þetta er stórkostlegur atburður. Að sjá Krist sjálfan vinna í gegnum hendur þessara manna og kvenna sem þarna þjónuðu eru forréttindi fyrir hvern mann sem ég lendi. Og ég var svo heppinn að lenda í þessu, og ég er að segja þér þetta núna því ég vil að þú takir þessum stundum alvarlega. Því að þetta er ekkert bara eitthvað djók, þetta er ekki bara eitthvað skemmtiatriði fyrir mig í kirkjunni, nei, þetta er háalvarlegt mál sem Drottinn er að gera fullt af verkum í sem maður skiljur ekki, en Drottinn leiði mér að sjá þarna dýrðina sem af þessu stafaði, og hún var ekki lítil. Hún var mikil, að hún er svo greift í mig í dag, núna 20 árum seinna, 18-20 árum seinna. Þetta er eins og þetta hafi bara verið að gerast í þessum töluðum orðum. Svona er Guð. Hann lætur engan eiga neitt inn í þessu, og í hvers skipti sem hann mætir og þú eignast vitnisburð, þá bara fylgir hann þér, og þú bara manst hann eins og hafði gerst í gær, eins og alltaf þegar Drottinn nær að snerta þig, því hann er svo stór. Hann er svo mikill hluti af okkur, hann er svo stór partur af veru fólks að það getur ekki gleymt í þegar svona er. Og þess vegna lifir vitnisburðurinn, þess vegna verður til vitnisburður, og þess vegna er það svo mikilvægt að ég og þú segjum vitnisburðurinn, því að þetta blessar svo mikið aðra. Vitnisburðurinn er því ekki bara mín prívat einkaeign, þó ég hafi lent í hennum sjálfur persónulega, heldur ber mér sem kristnum manni, trúum manni, að segja, og ég er að segja þér mikilleikan af altarisgöngu, brauðsbrotningu, að hún er ekki lítil. Þetta er bara dýrð Guðs í öllu sínu veldi sem þarna blasti við mér og blasir í raun og veru við á þessu stundum, þó svo kannski við grípum það ekki alltaf, og ég hef ekki gripið þetta með þessum hætti síðan, en ég veit af henni að því að Guð var búinn að sýna mér hana. Og hann starfar alltaf eins að þessu leyti. Ég veit ekki þinn vitnisburð, en ég veit að þú átt hann, kannski hefur sagt hann, kannski hefur ekki sagt hann. Láttu fólk vita af því hvað Guð hefur verið að gera í þínu lífi. Stígðu fram, biddu leyfi til þess að segja þinn vitnisburð á samkomum og vittu til að hann blessa. Þú átt kannski ekki þessa uppljómun af Drottni, en þú átt örugglega einhverja persónulega uppljómun, því að persónuleg uppljómun breytist í vitnisburðin minn. Það er ekki vitnisburður fyrir en að þessi uppljómun verður, því að þá hefur Drottinn tekið yfir og vill að sýna mér og þér hver hann er í raun og veru, og ef það er eitthvað sem að fær betur sýnt mér hver hann er, þá er það einmitt svona atriði, þar sem að situr og er algjörlega bara ein augu og ein eyru af hrifningu og aðdáun á honum
sem að dó í minn stað og heitir Jesú Kristur, á aðdáun. Það er þetta sem að trúin gerir, hún býr til þessa aðdáun á þessum einstaklingi sem heitir Jesús. Þannig að þú skalt ekki vera óhrættur að segja þinn vitnisburð, því hann er alveg stórkostlegur. Allt sem Guð gerir í lífi manneskju er stórkostlegt í Jesú nafni. En Konráð Rúnar Friðfinnsson segir þetta gott í bili og heldur kannski þessum vitnisburða stundum áfram ef að Guð vill svo vera í Jesú heilaga nafni. Amen.